last untuk pagi ni. Kenapa kita tak bahagia? Itulah dia. Kita tak bahagia bila kita bandingkan diri kita dengan orang lain yang lebih hebat. Jangan bandingkan diri kita dengan orang lain. Orang lain ada kehebatan, ada rezeki dia. Ya, rezeki tak salah tempat. Ya. Jangan kita kata orang tu cemburu dengan kekayaan seseorang, sebab kita tak tahu macam mana derita dia, macam mana dia punya pengorbanan, macam mana dia punya sengsara. Dia yang terpaksa mungkin berpisah dengan keluarga 3-4 bulan. Dia yang terpaksa menanggung beban macam-macam, ya, memikirkan kena jumpa sana, pernah kena tipu, pernah kena songlap. Jadi kita tak tahu bagaimana dia derita sampai dapat kekayaan yang ada. So jangan kita cemburu. Jangan cemburu dengan orang lain, sebab semua orang ada penderitaan. Kita cuma nampak dia punya kejayaan, kita tak nampak liku-liku perjalanan untuk mencapai matlamat yang telah dicapai. Itu sebabnya jangan bandingkan diri kita dengan orang lain. Tapi kita jadikan orang lain sebagai inspirasi, tak apa, bukan membandingkan. Sebab Allah Maha Adil, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Setiap orang ada sumber-sumbernya, setiap orang ada kelebihan dan kekurangannya. Jadi bahagian kita sekian-sekian ada sebabnya. Tapi we must keep on improving ourselves. Ya, kita kena sentiasa memperbaiki diri, yes. Tetapi setelah kita mencuba sebaik mungkin apa yang kita ada, maka jangan dibandingkan dengan orang lain. Itu sebabnya anak-anak pun sejak kecil mereka cukup derita, sedih dibandingkan dengan orang lain. Kenapa kau tak pandai macam anak orang tu? Macam mana kau tak pandai macam kakak kau, abang kau? Ini pun satu perkara perbandingan yang menyebabkan anak akan sengsara. So jangan kita buat diri kita sengsara atau orang lain sengsara dengan perbandingan. Kenapa awak tak secantik Mira Filza? Ya, seorang suami cakap pada isterinya. Kesian makcik tu. Dah Mira Filza dengan saya sama masa umur yang sebaya. Ya, so sekarang memang berbeza. Ni contoh. Ya, jangan pula jadikan sebagai satu isu pula. Jadi sebenarnya ini akhir kalam. Kata seorang ulama, saya suka kata ulama ini. Barang siapa yang membandingkan dirinya dengan orang lain adalah orang yang tak tahu bersyukur kepada Allah, ya, dan orang yang menghina dirinya. Sebab setiap orang adalah ciptaan Allah yang maha sempurna. Allah yang berfirman, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya aku telah mencipta manusia dengan sebaik-baik kejadian. So we are all created by Allah in the best possible manner. So we are all equal in the eyes of Allah. Ya, sebab Allah Maha Adil, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Semua orang adalah sama. Tetapi Allah tak pandang kekayaan, kedudukan, wajah dan keturunan. Allah tengok hati dan amalan kita. So we are all equal. Itu sebabnya Allah bagi COVID-19 pandemik satu dunia. Ya, semua negara adalah equal. Tapi oleh kerana satu dunia adalah equal, tapi satu dunia satu sistem. So rupanya macam badan kita juga. Bila perut kanan sakit, perut kiri terasa. Perut kiri cubit, perut kanan terasa. Bila sakit kuku, satu badan tak boleh tidur, ya. Kuku yang sakit, kepala yang jadi pening. Kadang-kadang tak boleh tidur sebab kuku berdenyut-denyut. Contohnya. Itu satu badan. So sama juga dengan dunia. Bila satu kawasan Allah uji, maka sepatutnya satu dunia pun terkesan, simpati, memberikan bantuan. Dan sekarang Allah tunjuk, ya, bagaimana kehebatan Allah dengan makhluk yang sangat halus. Mungkin sehalus jin, ya. Satu dunia jadi kelang kabut, satu dunia jadi panik, satu dunia akan terkesan dari segi ekonominya bertahun-tahun. Ini mungkin satu ujian yang terbesar dari segi global, ya, dan mungkin dia punya recession ataupun kesan daripada ekonomi kepada COVID-19 punya wabak, ya, pandemik ini mungkin jauh lebih hebat daripada the Great Depression of the 1930s, kata pakar-pakar ekonomi. So wallahu alam. So mudah-mudahan apa yang kita kongsi memberi kebaikan, manfaat kepada yang bercakap dan kepada sudi mendengar atau menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.